Tere kõigile! Tänaseks saate teemaks on meil raha. Kust on raha tekkinud, kes raha trükib, kes sellest protsenti saab, kes kellele võlgu on ja mis selles rahandusmaailmas üldse toimub. Saate külaliseks on meil täna Tavidi peaanalüütik Adrian Bachmann, kes enne seda muuseas oli välisluureteenistuse analüütik NATO juures Brüsselis ja tema teadmistes pungil taskutes me kavatsemegi täna sobrada. Jälgige saadet, sõbrad! Tere, Adrian! Tere, Meelis! Hea meil näha sind minu saates järjekordselt vestlemas. Tahtsime rääkida täna sellistest essentsiaalsetest, tähtsatest asjadest, aga hästi lihtsate sõnadega. Kas sa räägiksid lahti meile, mis tähendab selline majanduse vereringe, see on ju raha. Et mis asi on raha? Kust tuleb see paberraha? No ma arvan, et enne kui meil on võimalik mõista, mis asi on raha, on vaja mõista, mis asi on majandus. Sellepärast, et ilma majanduseta ei eksisteeri raha. Ja majandus on põhimõtteliselt lisaväärtuse loomise, jaotamise ja tarvitamise süsteem. Ja kui me räägime nüüd rahast, siis põhimõtteliselt on läbi aegade eksisteerinud kaks põhilist käsitlust rahast, milledest üks on siis raha kui kaup, esemeline raha, inglise keeles siis commodity money, ja teine käsitlus rahast kui krediidist, mis on siis arveldusühik, millel ei pruugi olla mingisugust siis sellist füüsilist ekvivalenti, ükskõik kas siis paberraha või kuldmündi, hõbemündi, vaalahammaste, linnusulgede, mis iganes kujul. Ütleme niimoodi, et kui me räägime raha algupärast, siis mis üldiselt teadvuses endiselt domineerib, on see, mida nimetatakse siis partneri müüdiks. Et algupäraselt eksisteeris siis mingisugune ühiskond, kus juba oli teataval määral keerukas tööjaotus, aga oli probleem siis sellest juba teatud keerukuse omandanud tööjaotuse poolt toodetud nii-öelda hüviste vahetamisest. Nii. Ja siis oli vaja luua selline vaheväärtus mingisugusel esemelisel kujul, mis siis hakkas käibima rahana. Ma korraks segaks vahel, et tegelikult siis see, ütleme siis vanal ajal see majandus oli partneri vastu ja kauba vastu, mis tegelikult oli kõige ausam võiks olla ju, on ju. Et sina toodad midagi, ma tahan osta midagi, mul on teine toode, ma annan vastu ja sealt hakkas tekkima erinevatel põhjustel asi, mida me nimetame rahaks. Ja ütleme niimoodi, et hea on kasutada mõistet hüvised, mis võtab siis kokku nii teenused kui kaubad. Ja algupärases ühiskonnas, nagu antropoloogid tänapäeval on kindlaks teinud, tegelikult ei eksisteerinud raha ega raha ekvivalenti, kuna tegemist oli väikeste kogukondadega ning kõik teadsid enam-vähem, mis üksteisele võlgu ollakse. Mina tulin sinu juurde ja aitasin sul, ma ei tea, põldu väetada, sina tulid mulle appi, ma ei tea, kala püüdma, siis me vahetame teravilja kala, mida iganes niimoodi, et väga täpselt arvet ei peetud niimoodi. Ja kui me räägime rahast, siis rahal on 3 baasfunktsiooni. Üks asi on see, et ta on nii-öelda vaheväärtus, mis võimaldab siis hüviste ringlust, ta on arveldusühik ja ta on ka nii-öelda vara hoiustamise vahend. Need on need raha 3 põhilist funktsiooni. Aga algupärastes ühiskondades, kus kogukonnad olid väiksed ja kõik tundsid üksteist, siis sellist nii-öelda ranget, täpset arvepidamist ei olnud. Ja siinkohal on oluline nii-öelda eritleda kohustust, obligatsiooni ja võlga. Kohustus on midagi, mis on personaalne, ühelt persoonilt teisele. Ja ütleme siis niimoodi, et see võlgade süsteem oli väikestes ühiskondades väga hästi nii-öelda osapoolte vahel teada ja ei olnud tarvidust sellise väga eksaktse, täpse arvepidamise järgi. Nüüd see nii-öelda vajadus hakata täpselt üles täheldama, kes kui palju kellele võlgu on, hakkas siis tekkima siis, kui ühiskonnad muutusid suuremaks, komplekssemaks. Ja siis me jõuame punkti või siis juhul, kui oli vaja kaubelda nii-öelda väljaspool kogukonda teiste siis hõimude kogukondadega niimoodi. Ja sellest ajast saati siis tekkis raha kui kaup, esemeline raha. Midagi, mis omas nii-öelda universaalset
nii-öelda nõutavat väärtust ja mis siis vastas teatud nii-öelda ainelise raha põhitunnustele. Et selles mõttes ta pidi olema haruldane suhteliselt, ta pidi olema jaotatav, ta pidi olema kaasaskantav. Okei, sealt tulid siis hõbemündid, kuldmündid ja nii edasi, eks ju? Hõbemündid ja kuldmündid hakkasid, ütleme niimoodi, et kuld oli kasutuses nii-öelda siis rahana juba vanas Egiptuses 5000 aastat tagasi. Tõsi küll, mitte mündi, vaid kuldkangi plaadi kujul, standardiseeritud ühikuna. Aga ütleme, laias ringluses mündi kujul hakkasid siis kullast ja hõbedast vääringud ringlema alates kuskil 700 aastat enne Kristust Väike-Aasias, nii-öelda Türgi läänerannikul ja suhteliselt samal ajal ka Hiinas ja India tsivilisatsioonis. Okei, aga nüüd mis hetkel hakkas siis selline transformatsioon pihta, et ütleme selline vaskmündil, hõbemündil, kuldmündil, okei, ma saan aru, kuldmündil ja hõbemündil on mingisugune väärtus, millal see hakkas nagu transformatsioon pihta paberrahaks? Ja mis oli selle tagatideks alguses? No ütleme niimoodi, et paberraha algupäraselt loodi Hiinas. Esimesed paberraha vormid, nii palju kui meile on teada, hakkasid tekkima juba kuskil 7. sajandil, mitte siis enne, vaid pärast Kristust. Aga massiliselt võeti see siis kasutusele, kui ma nüüd õigesti mäletan, siis Songi dünastia ajal mõned sajandid hiljem. Algupäraselt oli tegelikult nii-öelda Hiinas käibiv paberrahasüsteem sarnane selle vormiga, mis siis Euroopas hakkas mõningad sajandid hiljem levima, et keskvõimu käes oli hoiustatud teatud hulk päris raha, mis oli siis, Hiinas oli hõbe valdavalt, hõbe või kuld, mille nii-öelda vastu siis keskvõim väljastas veksleid, mis olid siis lunastatavad selle päris raha kulla või hõbeda vastu ja mis hakkasid siis ringlema ja käibima siis majandustegevust võimaldava vaheväärtusena. Ja siis Euroopas ja sealt nähtavasti johtuvalt edasi Euroopas levis ta igale poole üle maailma. Jah, laias laastus küll. Esimesed, ütleme siis niimoodi, pankurid Euroopas olid kullassepad ja see lugu on paljudele raha ajaloost huvitatutele muidugi hästi teada, kuidas siis kullassepad, kelle juures hoiustati siis päris raha ehk kulda, hakkasid välja andma paberveksleid täpselt sarnasel viisil nagu Hiinas, mille vastu oli siis võimalik lunastada seda päris raha. Nagu ma õieti aru saame, esimene selline baas ja maailmavaluut oli inglise nael. Mitte päris. Tegelikult ja ta oli kindlasti muutus kõige massilisemalt kasutatavaks 19. sajandil. Maailmas ei ole mitte kunagi olnud perioodi, kus maailma kaubandust ja maailma majandust valitsev süsteem või tähendab riigi poolt emiteeritud vääring ei oleks ühtlasi ka sellel hetkel maailmas domineerivaks valuutaks. Ja tegelikult esimesed globaalselt aktsepteeritud valuutad tekkisid siis sellel hetkel, kui tekkis reaalselt maailmakaubandus, maailma majandus. Ja see au kuulub siis pigem hispaanlastele ja portugaallastele. Ja. Aga britid pärast siis kuningliku armaada hävingut said siis põhimõtteliselt selle süsteemi mantlipärijaks ja täpselt nii, nagu britid hakkasid domineerima siis 17., 18., 19. sajandil maailmamajandust, muutus maailmas domineerivaks siis reservvaluutaks Briti nael sterling tõepoolest. Ja Briti nael oli siis põhimõtteliselt kuni ütleme teise maailmasõjani oli selline domineeriv valuuta, on ju? Laias laastus jah, kuni teise maailmasõjani oli Briti nael sterling domineering vääring, kuigi esimese maailmasõja järgselt hakkas seda positsiooni üha enam üle võtma Ameerika Ühendriikide dollar, kuna Ameerika Ühendriikide kullareservid ületasid juba oluliselt Suurbritannia oma kahel põhjusel. Esiteks kullapalavik Ameerika Ühendriikides 19. sajandi keskpaigas ning teiseks, mis eriti tugevalt siis hakkas dollarit esile tõstma võrreldes Briti nael sterlingiga, oli esimene maailmasõda, kus britid jäid ameeriklastele siis kõvasti võlgu ja sõjaaegadel makstakse riikide vahel reeglina ainsas päris rahas, milleks on kuld. Ütle, kas see esimese maailmasõja võlg
on siis nagu tagasi makstud või Ameerikale brittide poolt? Ei. Ahah. Ja nüüd räägime sellest hetkest, kui ütleme siis Ameerika dollar hakkas muutuma selliseks, mitte ei hakanud, vaid hakkas muutuma siis maailma valuutaks. Ja siis tuli selline kuulus või kurikuulus 44. aasta leping. Et räägime paar sõna sellest. Ja nähtavasti paar sõna veel vahele, et see miks ta siis muutus selliseks maailma valuutaks oli vist ju see, et kuna kogu Euroopa oli puruks pommitatud, Jaapan oli varemetes, kõik oli varemes ja kogu toodang, 50-60% tööstustoodang oli ju Ameerikast. Et kui taheti maailma üles hakata ehitama, siis see kõik tuli ju Ameerikast, on ju? Esiteks, Ameerika Ühendriikidel, kuna maailm siiamaani oli eksisteerinud sajandeid kullastandardil, sellel hetkel, kui teine maailmasõda lõppes, olid Ameerika Ühendriigid oma kogunud enda kätte umbes 2/3 selle planeedi monetaarkullast. Aga mis hetkel ta lahti haagiti kullast, Ameerika dollar? See juhtus nüüd 1971. aastal ja lihtne põhjus seisnes selles, et ameeriklastel hakkas kuld otsa saama. Ameeriklased sisuliselt annulleerisid Bretton Woodsi konverentsil vastu võetud siis maailma rahandussüsteemi. Dollar muutus vabalt ujuvaks, ei olnud enam seotud kuld dollariga $35 untsist. Ja siis tuli see nii-öelda naftadollar, mis on siiamaani käibel. Jah, naftat eksporditakse maailmas üksnes Ameerika dollari eest. Kuna maailma kõige suuremad majandused, tööstusriigid vajavad naftat ja senikaua, kuni nad vajavad naftat, vajavad nad ka dollarit. Ja siin me sujuvalt jõudsimegi tänasesse päeva ja nüüd siis tänasel päeval on see dollar on nagu seotud naftaga ja nagu ei ole, on ju. Ma pean esitama sulle sellise küsimuse, mida kindlasti paljud tahavad kuulda, et dollarit trükib kes? Föderaalreserv ja Föderaalreserv kuulub erapankadele, on ju. Ja selles mõttes, et see mehhanism on tegelikult, kuidas dollareid siis maailmaturgudele viiakse, on siis kahasse Föderaalreservi ja Ameerika rahandusministeeriumi koostöös. Just, aga siis eraettevõtte trükib raha, annab seda välja ja saab sellest protsendi. Jah, selles mõttes, et see teadmine on nüüd jõudnud tegelikult juba päris palju massidesse, et Föderaalreserv, mis tundub olevat siis avalik-õiguslik juriidiline isik, seda tegelikult ei ole. Et ta on siis omatud Föderaalreservi harukontorite poolt, kus domineerivaks jõuks on siis kaugelt New Yorgi Föderaalreserv, mis omakorda on siis põhimõtteliselt mehitatud ja ka need omandistruktuurid on seotud kommertspankadega. Et me siis saaksime kõik õieti aru, et see asi, paberilipakas, mida meile antakse, see ei ole tulnud meie juurde kuskilt UFO-ga Tiibeti tarkade poolt, vaid see on eraettevõte, kes seda trükib ja võtab sellest protsendi. Et näiteks, kui mina tahan sulle midagi müüa, sa tahad osta, siis meie seda teha ei saa, me peame kõigepealt kellegi käest võtma selle paberlipaka, maksma sellest protsendi ja ei saa midagi teha, eks ju. Suures plaanis on see nii, on ju? Ütleme niimoodi jah, et lihtsustatud kujul nüüd Ameerika Ühendriikide või mis tahes riigi, ütleme siis väljastatud paberkupüürid on valdavalt siiski, ei ole mitte, on tähendab riigivara niimoodi, nii jah. Aga oluline on mõista seda, et see, mida me kasutame tänapäeval rahana, sularaha moodustab sellest ainult väga väikese protsendi. Suurem osa on siis krediidiasutuste poolt loodud raha ekvivalendid või raha lähendid. Vot hea, et me sellesse sektorisse nüüd jõudsime. Oskad sa öelda, palju on raha maailmas trükitud? Ma mõtlen sellist füüsilist raha, dollar, euro, mis see väärtus võiks olla? Dollari vääringus mõõdetuna on maailma sularaha kogu väärtus umbes 7-8 triljonit dollarit. Mis see number, triljon on niivõrd kauge meist. Triljon dollarit, et see natuke paremini konteksti asetada, on umbes natuke vähem kui 1/3 Saksamaa aasta siseriiklikust kogutoodangust, maailma suuruselt 5. majandus. Kas võib olla see, et selliste analüütiliste uuringute jälgi peaks olema maailmas umbes 50 triljoni eest raha? Seal on kõik siis, seal on jeen, seal on siis euro, seal on dollar, seal on kõik need valuutad. Kas see number enam-vähem oleks selline või? Viimane number, millega mina olen kokku puutunud, on see, et maailmas, tähendab, mida üldse mõistetakse rahana? Üks asi on sularaha, mida maailmas on kuskil 7-8 triljonit dollarit. Teine asi on siis nõudehoiused. Mis asi on nõudehoius? Nõudehoius on põhimõtteliselt see raha, mis teil eksisteerib
pangas, mis teil on võimalik koheselt lunastada sularaha vastu. Lähete pangaautomaati, sisestate oma kaardi ja saate soovi korral sularaha. Nüüd, ja seda nimetatakse siis nõudehoiuseks. Nõudehoiuseid on oluliselt rohkem kui sularaha ja selle kogumass peaks olema maailmas umbes 30-40 triljonit dollarit, siis võrrelduna kuskil 7-8 triljoni sularahaga. Ja sellele lisanduvad siis veel tähtajalised hoiused, mida ei ole võimalik kohe siis sularahaks lunastada ning nende mass on hinnanguliselt kuskil siis 90 triljonit dollarit, mis on enam-vähem võrdne planeedi aasta kogutoodanguga. Ja nüüd sellised nagu võlakohustusi, ühesõnaga sellist raha peaks olema pluss-miinus rahvli 50 triljonit. Nüüd võlakohustusi on palju. No selle planeedi võlakoormus... Kes kõik, kellele võlgu on omavahel? Jällegi, siin on neid numbreid on erinevaid, aga ütleme, suurusjärk peaks olema antud hetkel kuskil umbes 240-250 triljonit dollarit. Ja eilse õhtuga, kui ma vaatasin need numbrid, siis jah, see oli 253 triljonit peaks olema nüüd. Ja see tähendab seda, et kui nüüd inimesed läheks panka oma raha välja võtma või keegi hakkaks nõudma nüüd neid kohustusi sisse, siis seda pole ju, on ju. Jah, aga nüüd oluline moment on see, et need kohustused on mingisuguse ajalise küpsuse tähtajaga. Mitte kõik, aga osa on ju. Ja no ütleme niimoodi, et kõikidel need võlad, mis on väljastatud, põhimõtteliselt kõik, mis sinna nagu ühte potti läheb, 250 triljonit, nendel on mingisugune küpsustaatum, et selles mõttes juhul, kui ei ole ei esine mingisuguseid lepingust tulenevaid spetsiifilisi asjaolusid ja siis need osamaksed võlausaldajatele on graafikus ja kõik on korrektne, siis põhimõtteliselt ei ole võimalik enamust sellest võlast siis kohe sisse lunastada. Aga igal juhul, kui inimesed satuksid paanikasse, jookseksid panka, siis seda raha pole. See tegelikult põhineb ju kõik meie usul, et selle kõik on košer, see raha on olemas, see põhineb sellele, et keegi ei tule korraga välja võtma, on ju. Selles mõttes ütleme niimoodi jah, et see nagu ütleme, mida sinu küsimus antud hetkel puudutab, on see, et ütleme niimoodi, et nüüd need 40-50 triljonit nõudehoiuseid, mis eksisteerib pangakontodel, et juhul, kui siis inimesed tahaksid minna üheaegselt panka, et lunastada see välja paberraha vastu, siis tõepoolest seda ei eksisteeriks, sest et paberraha on vaid kuskil 7-8 triljoni. Oskad sa mulle öelda sellist asja, et kui reaalne majandus on üks aru, reaalne majandus on see, inimesed toodavad, tarbivad, teevad midagi ja siis on selline virtuaal finantsid, majandusaru, mille kohta tavainimestele räägitakse, et ei saa aru sellest, see on kosmoseteadus. See ei ole tegelikult kosmoseteadus. Tegelikult on istunud seltskond häid advokaate, häid nutikaid finantsiste ja kogu aeg mõelnud välja oma ämbliku võrkusid. Kuidas rahast teha raha? Ja kuidas on see suhe? Kui me võtame tänapäeva ja võtame siis ütleme, ma ei tea, 30, 40, 50, mingisugune aasta tagasi reaalne majandus ja finantssektor. Oskad sa mulle öelda? Palju on sellises maailma SKP-s reaalne majandus, milline ta oli versus siis finantssektor ja mis ta on tänapäeval? Kuidas see on muutunud? Kuidas on nihkesse läinud? Jah. No üleüldine tendents, mis on viimased aastakümned täielikult domineerinud, on siis finantssektori hüpertrofeerumine, kasvamine kaugele üle igasuguste proportsioonide, mis on varemalt ajaloos täheldatud. Meil on raske nagu mõõta, mis on finantssektori käive, sellepärast, et kui me räägime käibest, siis me räägime, ütleme reaalse tootmise mõttes, ükskõik, kas me räägime siis kaupadest või teenustest, siis eksisteerib põhimõtteliselt teatud tootmiskulu niimoodi, millele siis lisatakse oma kasumimarginaal niimoodi ja niimoodi see käib. Et selles mõttes, kui me räägime finantssektorist ja krediidiloomest, siis selle krediidiloome toimub tänapäeval nupuvajutusega ja sellele ei vasta siis korrespondeeruvat tootmiskulu. Aga kui me räägime, ütleme siis kasumitest, kasumimääradest, siis üks huvitav statistika Anglo-Ameerika maailmast, konkreetselt Ameerika Ühendriikide näitel. Ameerika Ühendriikides on kasvanud viimase 50 aastaga finantssektori poolt, kui me räägime nüüd kasumitest, finantssektori poolt genereeritud kasumid kuskil 4-5% pealt, umbes 40% peale. 10 korda. Jah.
Et see on, ütleme siis globaalse majanduse üks kõige suuremaid nii-öelda murekohti. See on karjuvas nihkes ju reaalsest majandusest, täitsa eraldi, ta elab nagu mingis paralleeluniversumis ju. See on universaalne, ütleme niimoodi, et see on kogu inimkonna majandusajaloo jooksul ja rahandusajaloo jooksul täheldatud universaalne protsess, millele puuduvad igasugused erandid, et võlgade mass kasvab alati kiiremini kui nii-öelda seda võlamassi teenindava nii-öelda pidav majandus. Ja loomulikult see on protsess, mis on jätkusuutmatu ja mis paratamatult toob endaga kaasa inflatsiooni, kuna praktiliselt kõik raha, 97%, mida me kasutame, on väljastatud võlana ning varem või hiljem see peab siis kas kulmineeruma hüperinflatsiooniga või siis võlgade annuleerimisega. Nii, üks asi, Adrian, mida ma tahtsin sinu käest küsida, et kas on müüt või on see fakt, et 1% maailma inimestest ja neile kuulub 99% maailma rahadest. Mis sa arvad? No jah, et selles mõttes, et siin on väga erinevaid käsitlusi. Viimane number, millega mina kokku olen puutunud, on see, et maailma 2200 kõige rikkamat inimest omavad sama palju vara nagu 4600 miljonit inimest kokku. 4,6 miljardit, jah. Et see on võrdluseks, on umbes niimoodi nagu Loksa linna elanikkond omaks sama palju vara kui India, Hiina, Aafrika ja Euroopa rahvad kokku. See on väga mõtlema panev. Pane mind sügavalt ohkama kohe. Nagu ma aru saan, me oleme ise tekitanud süsteemi, mis suhteliselt lühikese ajaga on tekitanud, ütleme siis, finantsistide või need, kes ainult trükivad raha, nende teenistuse 4-40 peale. Niisi. Nüüd, kui me vaatame seda, siis see tähendab ju seda, et need eraettevõtjad, kellele kuulub see rahatrükkimismasin, nad trükivad seda raha. Nüüd on ainult aja küsimus, millalt 40% pealt see läheb 100 peale. Nii et mida rohkem inimene tööd teeb, mida rohkem inimene rabeleb, mida rohkem ta arvab, et ta teenib oma taskusse raha ja kindlustab oma peret ja lähedasi või saab rikkamaks, seda rohkem ta teenib neile raha. On ju nii? No ütleme siis niimoodi, et see 4%-st 40%-ni kõikide kasumite määr finantssektoris, see on väga konkreetselt Ameerika Ühendriikide näide. Et selles mõttes see ei ole universaalne globaalselt niimoodi ja enamikes riikides on see siiski oluliselt väiksem, aga üldine tendents on selline, jah. Ja loomulikult see ongi nüüd nagu küsimus, et selles mõttes, et kus see nagu tasakaalupunkt on ja millal me selleni jõuame, millal me selle ületame ja sest et mingisugune moment paratamatult, kui nii-öelda reaalse majanduse pealt makstavate nii-öelda intresside osakaal muutub liiga suureks, siis hakkab majandus kärbuma niimoodi, et sul on selles mõttes selline nagu ideaalne kollapsiv funktsioon, kus nii-öelda võlgnevuse kogumaht kasvab ja samal ajal nii-öelda reaaltootlikkus ei suuda mitte sellega nii-öelda ainult sammu pidada, see on nagu esimene faas, või teine faas on see, et põhimõtteliselt sul ei ole võimalik teha, ütleme, mingisuguseid sisulisi kapitali investeeringuid, sellepärast et liiga suur osa sinu sissetulekutest läheb lihtsalt võlakoormuse teenindamisele. Aga see tähendab, mida see lõhnab hästi tugevalt kärsa haisuverele? No seda ei saa eitada, jah. Isegi põleb, ütleks nii. Aga mis siis nüüd teha, et tegelikult me oleme ju lõksus. Me oleme lõksus, et mis väljapääs on? Sellisel moel see ju jätkuda ei saa, ta ei ole jätkusuutlik lihtsalt. On sul mingisugune soovitus? Ütleme niimoodi, et kui me vaatame maailma majanduse ja rahanduse ajalugu, siis lõppkokkuvõttes need protsessid, need ei ole uudsed, need on varem ka aset leidnud. Tähendab, see asi ei saa muud moodi lõppeda kui mingisuguse süsteemi, rahasüsteemi reformiga. Kõige sagedamini on see siis juhtunud hüperinflatsiooni näol. Võimalik on siis viia kõik nagu ka uutele alustele uues vääringus, aga mehhanism, mida antiikmaailmas kasutati, on võlgade siis annuleerimine, kustutamine. Sest see oli väga hästi teada. No aga siis tähendab, sa kustutad võlad, aga jätad majanduse samaks, siis on järelikult ainult mingisugune aja küsimus, millal juhtub sama. jah. Kui me nüüd vaatame sellist, on lühiajaline majandustsükkel, pikaajaline. Pikaajaline on kuskil 50-75 aastat ja see tsükkel on täis. See tsükkel hakkas ja nüüd on ta täis. Et nüüd juhtub midagi. Et kui me enne omavahel rääkisime, siis me jõudsime järelduseni, et siin sellise kosmeetilise remondiga ei pääse enam. Siin on vaja kardinaalsed ringi teha. Ja ma tahaks rõhutada, et inimesed sellest aru saaksid, et
et lihtsalt oodates ja arvates, et see süsteem ennast ise reguleerib, ei reguleeri. Et siin on vaja kardinaalsed lahendusi, mismoodi teha ja seda me nüüd kõik otsimegi, et kuidas sellest välja tulla. Et nähtavasti lihtsalt ära nullida, see ei päästa ju midagi, on ju. Aga nüüd jõuame järgmise punkti juurde, lähme korraks sellest paberrahast dollaris kõrvale, lähme mis väärtused veel võiks olla, kuna me saame aru, et ütleme, see dollar, see ei põhine millelgi peale selle protsendi, mida meie käest võetakse. Et mis veel võiks olla, ütleme selline, mis on läbi ajaloo olnud kuld. Kas see kuld võiks olla selline päästevahend, et raha, mida me trükime, mida me kasutame, et siis baseeruks kullal, et on mingisugunegi tagatis vähemalt, kuna seda kuld on maailmas vähe. No ütleme jah niimoodi, et siinkohal on kõige otstarbekam parafraseerida võib-olla maailma ühte kõige kuulsamat pankurit JP Morganit, kes lausus väga tabamalt, et kuld on raha, kõik muu on lihtsalt krediit ja me jõuame tagasi selle rahateooria juurde, et mis asi on raha, et kas raha on kaup, esemeline käsitlusrahast või raha on krediit. Ma parafitseeriks teist sellist tegelast, kes oli Rockefeller, kes siis ütles, kui tema käest küsiti, et mis ta tahab maailmas teha. Enne kui tal see naftaäri ja kõik muu ära lõppes, eks küsiti, et kelleks ta tahab saada. Ta ütles, et ma ei taha saada peaministriks, ma ei taha saada presidendiks, ma ei taha isegi kuningas ega imperaator olla. Laske mul trükkida raha ja nad kõik kuuluvad minule. Ja siin me nüüd oleme.